Everybody, hold on tight. Fun time is the happy hour. As we take you on this journey, fun time is the happy hour. It's never been easy. Meet your favorite celebrity. Everybody, everybody, oh yeah, oh yeah, oh. Chop Noko with Chris, oh. Original Thunder Show, yeah. Mama, papa, make you hear how e dey go. Brother, sister, make you see how e dey go. Comedian for your favorite show. Footballer for your favorite show. Musician for your favorite show. Oh yeah, sit down, make you jolly, make you hear how e dey go. Chop Noko with Chris, oh. Make you sit down, make you hear how e dey go, no, no. Akpos, Akpos, abeg borrow me your account number, make I give one of my customer. Sure. Your own go village. I get before. Abi I no ready for bank and their paper wahala. Eh? You never hear of FCMB Easy Account? Eh? Wey your phone number without the first zero na your account number. Oh, nyigi. And you fit open am now, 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 to send and to receive money sharp sharp. Yes so, you sef fit open the new FCMB Easy Account instanta with the last 10 digits of your phone number as your account number. Just dial *329# to begin. Oh boy, that mean say who get phone number don get account number be that o. FCMB, my bank and I. Okay, my people, I dey greet all of una for outside there. Those wey dey for Nigeria, those wey dey outside Nigeria, whether you dey for Lagos, you dey Abuja, you dey Port Harcourt, anywhere wey you dey, we dey greet una. My neighbor say him drink white akamu. My other neighbor say him drink yellow akamu. My people, the thing wey dey important be say they don drink hot water. Whether na yellow one, green one, o, they don drink hot water, na him matter pass. So I say, una welcome to another correct ogbonge episode of Chop Noko with Chris O. Our ogbonge guest today, eh? Ewele. I no go talk too much. Una know now. I no dey reveal any secret. Yes, we still dey here and we still dey jollificate. Una go dey wonder, say this one wey be say our backdrop chair, everything na purple, abi na purple. If my son dey now, he go dey correct me say e no be purple, na purple. Na as where school fees dey go, na be the major thing. Anyway, we get ogbonge guest today. We dey for studio here, and for our studio, they don help us rearrange things. So I dey say thank you to Live Mate, say dem give us this correct furniture for studio wey we dey use. They don welcome us, and we dey appreciate them. Our friends for FCMB, NTA, Wazobia TV, all people wey dey support us, even Brown's Burger and Grills. Mobolaji, I dey hail you. As I deck so, una go dey wonder say, ah, ah, Chris, my jersey don change o. My jersey don change true true. Yes, this one na Clemens. Na him arrange am for me, say make I take shine. Una see am? You see the shine shine levels? You see the levels? This one na Clemens na him do am, and Clemens dey for 183 Herbert Macaulay Way. So if una need to arrange una self for this kind level, abeg, una pay the guy visit. He go arrange una well well. Yes, no go anywhere. We dey for Chop Noko with Chris O. Make we do na who e be. When we come back, we go continue. Okay, my people, time don reach for Na Who E Be. For inside your ogbonge program wey we dey call Chop Noko with Chris O. My name na Lucy. You sabi who e be? If you no sabi, then make you stay for that TV. No go anywhere. Wetin be your name? Okay, my name na James. Where you come from? Ah, me na Calabar boy like this, so I just enter Lag sha. Welcome, welcome to Lag. I don see am finish now. Oya, who e be? Okay, that woman, na that woman na everything. Like say, I never see one woman like this wey just take time, sabi do everything. Na acting, abi na dance, abi na sing. E no get anything wey she no fit do. You understand? See, that woman, na one woman be say my mind just, I just come my mind for am. I just like the vibe wey dey come around am, the energy. She just full ground. Oya, chop your knuckle. All right now. My sister, welcome. Abeg, look your camera, make you tell our people who you be. Una do, my people. My name na Yinka Davis. I be entertainer. One word. Well, the entertainment, performing, visual arts, agriculture sef na entertainment. I think you know. At least if you dey chop, you dey drink garri, you dey entertain yourself. You dey entertain yourself, exactly. So I be dancer, singer, writer, performer, actor, Wetin remain? The rest of them, we go dey find am. We go dey still dey discover. Yes, so make we break am down for una. On top of wetin she don yarn so, the matter be say she be singer. Yes. She dey sing. I'm sorry, I forgot. And yes, na that one na under performing too. She dey dance. We know that one well. Me, I don experience am because I don climb on top stage for National Theatre with am several times before. Ha! How e take start? Na gate crash, na gate crash this situation wey dey. This entertainment level. I tell you. In fact, You don sit down well. We don enter trouble. You know say we dey do expedition for national, for school. Yes. Our Lady of Apostles. They say make we go school exhibition. The thing wey attract me pass that time, na one leaf. That leaf, e dey on top one tree. That tree, I no understand because cassava na plant. Abi na stalk na, you go just put am for ground. Yes, na, e go grow. So far e get leaf, na plant. Oh boy, when I see this tree, na tree o. My brain dey scatter when I see the tree. E be like cassava tree. For National Theatre that time. Yes. I look for that tree. I come later find out say e dey for NCNC. No be cassava tree o. Na one family of cassava leaf. Yes. Do that. Wow. Oh boy, she did it. That's how I started going to the theater. From there, music start, dance starts, all of them start. I'm telling you. Everybody will know you with that brother wey we dey call Lagbaja. Oh. Eh? Before you start, first give us that your long, hey, hey, hey. I no fit try am. I no dey sing. You don ready? No, make I do am romantically. Oh yeah, no wahala. We dey here. Ṣẹ̀kẹ̀rẹ̀ ò ṣe é fọ̀pá lẹ̀. Jagunjagun ò ṣe é fọba mú. Ibi líle líle là ń rọ́kùnrin ogun. Ibi líle líle là ń rákínkanjú. Oh, ìyá ni gbogbo. Abeg, chop talk, chop talk, chop talk, chop talk. Oh, my head don scatter. Kójòkó ẹkùn kò yá já. Ilẹ̀ mélòó lalágbàṣe ń ro tó lóun ó gbalẹ̀ yìí tán? Kí ni kọ́ba ló ṣe? Ṣé o ṣe tútùtù? Oh, tútùtù. Oh, tútù. Rí mi gbọ́ ọmọ bàbá mukọ́ Lágbájá ọmọ Ọ̀yọ́ mọ̀ mí. Hey, oh. I don die. I don die. I don die. I don finish. Abeg, chop knuckle again. Hey! Ah! Ewele, my head don scatter. Abeg, how you take start that thing with that Lagbaja? The thing be say, Nigeria big. Nigeria, the level wey Nigeria be, we get to respect this country. From east, north, south, you say north, north, central, south, southwestern, central, south, south, central, southeast, east, central, west. Forget about everywhere. Any part wey you waka, something don change. E go just change for you small. If e be say na side e go give you, by the time you see front, say na lie. Na different thing again. Oh boy, this country na level. See the color wey we wear. That's exactly how Nigeria be. You know, dem born us for Ebute Metta for Lagos. Dem come carry us go Kano for north. For that Kano, I don see National Theatre for television, don dey dance, you know, welcome, welcome, ladies and gentlemen. You are welcome to Nigeria. I don dey wait. I don dey wait. Can you imagine? I dey talk to myself for Kano, say, "Where the Nigeria?" I dey go there. I wan go there. Like say you no dey inside Nigeria. No. Oh, but dem no know. We come come Lagos, sha. I dey speak Kanuri before. I speak Fulani. I spoke Birnin Kebbi before. I speak Almajiri before. I speak Hausa. So you can imagine the five languages. When I reach Lagos, come dey hear, "Hey, ledede wa o." I say, "See." Wetin come, those five languages now, where dem dey now? E dey for one place for the back of this brain. But you fit, if you need am, you fit pluck am. Na prayer, you go dey take the prayer and fast to get it out of your life. Chai! Everything no fly. So now back to because of I dey talk now, the television. Oyin Adejobi dey for telly. Ogori Elemosho dey for telly. Now I dey learn Yoruba. Na so I learn Yoruba by force o. Oh. Na telly. No be say your parents teach you how to speak Yoruba o, from TV and environment. Na television. Hey. Remember one time, Fake Couple, by the time they do Fake Couple, I don learn Yoruba well. Ìgbà yẹn lẹ́yìn máa wọ̀ tó ṣẹlẹ̀. Oh, everybody go go down. They go down. Hey! I go clap again. E dey remind me of those days. I tell you, I tell you, na im make me forget everything o. So how you come take start link up with Lagbaja? Na the producer bin come call me o. Okay. Ebisade Ologunde, he say make I come do something for Jazz Tour. Okay. So I come start singing for that place. That's how I start singing o. Our last performance, me and you, na when I think you, me, John Jama, Jude Aurora, we do Child International. Oh my God. Child International. Wole Soyinka's Child International. Na the last time when we climb stage, as in stage, no be for movie o. Because I still slim. Ah, all of us slim o. Me, I be like this. But you no change o. Eh. You no change. Thank you, but I dey ask you, sir, I'm highly endowed. I don't know about that one. I'm highly endowed. I'm highly endowed. Abeg, abeg, abeg. This one na family program. No endow anybody for here. No, but that's it. I be dey ask her, I still slim? 'Cause be like say, You know say that time you never begin born, you know. E no matter. No be that. But I born finish, I born finish, I still skinny. Wetin? I be 45 kilograms. As at that time, na 60 now. Na wow. You and my wife na dey contest for who slim pass. Okay. What do you call the name? Ologunde? Bisade Ologunde. Bisade Ologunde. Na im name be that? No, na the producer. Na the producer name be that. Because most people no know Lagbaja face. Wetin concern una? Dem dey call am the masked one. Artist say, na he no wan make una see him face. Una leave am. Wetin una dey look for? Na your papa born am? Eh? Una leave am. All of us don respect ourselves. Even when we been dey bad, all of us dey do like say we no dey see. We no dey see. Abeg, I no wan make anybody craze me. I no wan craze. I don craze enough. I can't add more to my high. No, no, no. I can't, no, no. I'm too high to get high. To get high. Am I speaking English? Sorry. No, no, it's okay, okay. Even if we go high pass that one, make we high to the Almighty. Yeah, but that's the, oh, amen. Yeah, make we high to the Almighty. Yes, amen o. That's it. That song wey you just do now, when you carry high pitch, na one of the things wey dem know you very, very, very well with, you know. Everybody happy say una dey work together, you go do the intro and everything. But at the time, e come be like say when man marry, I no wan talk am like that, make I just talk am make e fit. E come be like say man marry two wife. Okay, also, okay, the senior wife dey one corner, then the junior wife dey one corner, one kind, one kind. So when you, we know everybody na your face dem know, because Lagbaja get face, na mask e get, na your face dem know. Then small time, e come be like say e come change. E marry Yoruba woman, na you. Then e be like say e come marry Igbo woman, Ego. Wetin come happen? Eh, e dey go to the north now. E go soon go to the north, go pick. Because e don marry Yoruba woman. E go go pick. Don Maria, Maria. Ah, oh, na so Lagbaja dem be now. People wey e no get face, e no get name, e no get. So anybody wey e like, e go hook up. Me, I don do my own. Calabar too been there before. Are you serious? That's Maya. That song wey Ego sang. Wherever you are, baby, baby, you're never far away. You're always on my mind. Why you want to spoil? Oh, oh! I dey tell you I no sabi sing, but I dey like to. My wife say make I no sing to myself, even in the bathroom. No, I think you know, but you do harmony, but the harmony get quite. Yeah, you don tell when I sing. But don't spoil am. Okay, e come reach one time, we come leave music, do different things. Then television come start. Then Femi Odugbemi and Mnet come come up with Battleground. Ah. Small time, small time, we come see the other Port Harcourt woman. Oh. How that thing happen? Femi Odugbemi bin call me for things, but me, I no gree. Because I bin think say all this television thing na fake, series, yeah. E too dey, e no dey give us the room to play like actors. No, yes. Stage, there's no light, camera, action. You do mistake, you don do mistake o. Chai, you go do improvisation for the mistake wey you do. You no fit hide. Everybody go dey look you. How you come cope with Battleground? Him come tell me say, "Shey you promise say you go dey this one?" I come say, "Shebi because I avoid to do things, okay, I go do this one. Wetin you want make I do for this one?" Say, "Go do audition, do audition." So I no know wetin make dem think say na me go do Mama. Okay, Mama Port Harcourt. Okeziachi and I am Cecilia Jack Badmus. You kill that role. Are you sure? You kill that role. I felt I was so angry with that woman, even myself. That good. And you know say you are the best of it. Na true, na true. Make we chop knuckle with. I respect you. Yes, sir. Fantastic actor. Ah, thank you. Fantastic. You do the mala well well. He chop my food. Oh, he finish it. I want. Oh, good luck. lovely. It was a lovely song. Alhaji Tanko. It was lovely. Na true, na true. Okay, my people. Water don dey finish. My own water don dey finish. Make we take this break. When we come back, we'll continue with our delectable, fantastic lady of songs and stage. Akpos, Akpos, abeg borrow me your account number, make I give one of my customer. Sure. Your own go village. I get before. Abi, I no ready for bank and their paper wahala. Eh? You never hear of FCMB Easy Account? Eh? Wey your phone number without the first zero na your account number. And you fit open am now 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 to send and to receive money sharp sharp. Yes, so you sef fit open the new FCMB Easy Account instanta with the last 10 digits of your phone number as your account number. Just dial *329# to begin. Oh boy, that means say who get phone number don get account number be that o. FCMB, my bank and I. Okay, una welcome back. I still dey on set with my correct sister, Yinka Davis. Her own brand of music na jazz. And all the different different gbege wey she dey, I don't understand though. We dey do your introduction, we dey tell people about you. You just dey learn. I dey, I dey, I dey. Ah, ah, na wow. Oga Baba, we understand. Enjoy yourself. Thank you, Baga Baga. Oh, yes, you were saying. Welcome back to reality. Because you don eat food forget. So we dey for set. I'm about to deal with the chicken. Yes, so okay. In the line of work, e dey possible say you fit dey do work, and in the course of your work, something dey wey you no feel comfortable about, or say you dey embarrassed one kind. You know, you don get that kind of experience before. Wetin we dey call it, embarrassing moment. We go Enuemue, Owerri town. Okay. P-Man something something that time. Okay. Tony Okoroji. Tony Okoroji. Carry all of us go. With governor that time. Na Enuemue him dey call. God bless him. I love your governors. I love my governors. What do you mean NMA? NMA. Oh, NMA, Nigerian Musical Association. Thank you. No, awards. Oh, okay, okay, okay. About all Nigeria ended in the east. Musical awards, yes, yes, Concord Hotel. Na so we tie wrapper. Me, I come tie towel. They look for Stella Damasus. Stella! Wetin happen? I don't know. We don dey Oh, how to tie the thing? And I want to do. I tie towel now. Come out from my room. Dey run. Dey go. Stella! Funmilayo, Funmilayo. I just elevator just open. Who dey there? Governor. No, Oliver De Coque. Chineke. Just like, hey, Yinka Davis. I say, ah! No, no, pa, no, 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 no. Then you run again with towel. With towel. Oh boy, you don't. Oh, God rest his soul. I was, oh, when he died. That was an embarrassing moment. Oh, I just did like this. Oh, why you have to die now? I just miss you now. After I don meet you for towel. Yinka Davis. I said, the guy, my heart. Oh, I was honored. Say he know you. How can you just point like this? Like, Yinka Davis. My heart, eh? I say, and I went down and I said, Oga, Mba, biko, Nabia, Nabia. Nabia. I will go change. No, no, no. I promise you. Huh? Well, elevator close, you know. But that was That was a good, that one. Yeah. Which embarrassing moment don reach that one again? E possible say dem get small, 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 small Yinka Davis wey dey outside. Wey wan be like their mentor. Wetin you get to tell them? We get to understand. Our country is not the problem. It is us. Once you get our country out of the way, wham, you go face us. So you no go fight Nigeria. You go dey speak well about Nigeria. Then you go say, okay, Nigeria no get problem. The people wey I wan work with, na im get kwata with me. So let us now plan how I go take deal with the people wey dey for here. The third part, I'm sorry. If you no get perseverance for this country, you no Ah, no, you no go fit cope. You no fit cope. You go just crash. Nigeria dey boil person, cook am, and e go, No be Nigeria, na Nigerians. Na Nigerian, true. No be Nigeria. Na true. Nigeria no get problem. Nigeria na entity, na the people wey dey inside. The entity. Na im be the people of timber and fiber. The entitians. The entity. But na true you talk o. To become me, you are just wasting your time. Don't try to be me. Just be you. That's the only thing I can tell you. Find out who you are. What it is that makes you tick. Tick, as oyibo dey call am. Wetin be tick? Wetin dey make you dey shine? How you are? Wetin dey make you dey polongo? He told you. Okay, make we see report card for Yinka. I fit chop burger. Dey chop, na your own. Thank you. Report card on Yinka Davis. Una no go anywhere. We dey come back. Ooh, all alone. When I think about the good times that we share, baby, I cannot understand how we ever let things get so bad. Shouldn't have let you go. Let you out of my sight, baby. Never knew how much I cared. Never knew. Wherever I go, wherever you are, baby, baby, you're never far away. You're always on my mind. What? Ah, you no go take. You no go take. You no go take. Ah! Kia, kia, kia. Ah, I don die. Okay, we don dey round up, but before we go, you know say na our tradition here to say thank you to people wey dey, Yoruba go say, "Ogbe Alaruge," abi how dem dey talk am? Is that correct? Okay, Yinka, this na from us. My wife say, "Why I dey put inside nylon?" But I say, "Yes." I said our bag. Yeah, say where the hand? No, do the hand. Chop knuckle. Okay, collect am. Wait, wait, wait. Turn am this way. The thing turn this way. No, turn your own. Oh, okay. Na so e be. Kpaka. Camera, camera. Una catch am. Una catch am. Okay, oh, that na for you. Yes, gbogbo ẹ̀yin ọmọ nǹkan ṣe chop knuckle, ilé-iṣẹ́ yín ò ní jóná. Àmín, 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 àmín. Ẹ máa lágbára sí i. Àmín, àmín, àmín. Agbára tẹ. Àmín, àmín, àmín. Okay, okay, no worry, no worry. Make we see wetin arrangement wey dey inside. Oh, thank you. Oh. That na to say, welcome to Chop Knuckle with Chriso. Shey we spell the name correct? I don't know. It no matter. The box is fine. Even. Another thing wey we no tell una be say, this na the month of July. On the 16th of July 2019, na im be Yinka birthday. I know say, I remember say around 12 midnight, when we still dey discuss how she go take come, what time she go take come studio and everything, na she come remind me say, "Ah, 15 minutes from now, na my birthday." I say, "Hey, I don nearly forget o." This na the second time or thereabout when we go celebrate Yinka on top a performance on top stage. Abi? Yes, now. This na the second time. So, wey my production executive, Oyime. Oh! So this one, come now. So we say, make e for no loss. Happy birthday to them. Come, come. Happy birthday to you. In fact, the makeup artist is also a makeup. It's also July 16. My friend, go to the back, my friend. Happy birthday to you, Go to the back. Yinka. Happy birthday to you. Oh, yeah, now. Frank. No wonder she doesn't. Mona, come. Ah, na wa for this people o. Eh? Boyega. Where knife? Where knife? Where knife? Na hand go use this one o. Happy birthday to you. So we say, make we take this opportunity to say thank you very much to Yinka. Say she honor us. Na her birthday, we dey wish her many more happy returns. As we dey for studio dey yarn, now I see my very good friend, the Don. All of una go know am for Rainbow FM. E just show. So, abeg, come, make come wish Yinka happy birthday. The Don don show. The Don don show. The Don don show. Happy birthday, ma. We suppose sing Niger Delta happy birthday for. Oh, yeah. Hey, happy birthday. Yeah, happy birthday. Yeah, David. Yeah, happy birthday. Happy birthday. Yeah, happy birthday. Everybody, hold on tight. Fun time is the happy hour. As we take you on this journey, fun time is the happy hour. It's never been easy with your favorite celebrity. Fun time is the happy hour. Everybody, everybody, oh yeah, oh yeah, oh. Chop knuckle with Christo. Original Thunder Show. Chop knuckle with Christo. Make you sit down, make you hear how e dey go, na na. Chop knuckle with Christo. Original Thunder Show. Chop knuckle with Christo. Make you sit down, make you hear how e dey go. Oya, oya, mama, papa, make you hear how e dey go. Brother, sister, make you see how e dey go. Comedian for your favorite show. Footballer for your favorite show. Musician for your favorite show. Oya, sit down, make you jolly, make you hear how e dey go. Oh, tell your brother, make dem come watch. Tell your sister, make dem come watch. Oya, tell your neighbor, make dem come watch. Everybody, everybody, oya, oya, oh. Chop knuckle with Christo. Original Thunder Show. Chop knuckle with Christo. Make you sit down, make you hear how e dey go, na na. Chop knuckle with Christo. Original Thunder Show. Chop knuckle with Christo. Make you sit down, make you hear how e dey go, na na. Oh, chop knuckle with Christo. Original Thunder Show. Chop knuckle with Christo. Make you sit down, make you hear how e dey go, na na.